Dice, y ya sé por qué, dice. Dice, saludos, bendiciones a mi hermosa. Dios la bendiga. Dice, feliz año. Abrácenle, por favor. Dice, a Juliet, dice Isa. Sí, gracias, Isa. Taller de Isa. Ahí anda la prima Carlita, dice, manda moviendo el chat. Vamos, vamos, 8 conectados. Les voy a enseñar por aquí, miren, ven. Espérenme, espérenme, chicos. Aquí les voy a enseñar, miren, ve, el muñequito, ve. Ahí está, miren. Esperen, quiero ver si se ve aquí con el... Ah, con este, ve, con el flash, miren. Y es en vivo. Aquí me voy a poner, miren. Miren, estrenando camisa también. Miren la camisa. No se ve, Alessandra. No se ve. No, ella. Ah. Miren. Ahí está, miren. Andate a la fogata, te voy a llevar. Aunque no se miren. Miren, aquí ven. No sé si me oyen, pero aquí estamos, miren. La fogata. Aquí calentándonos aquí. Miren, aquí estamos. Ah, uy, sí, sí. Así lo voy a dejar. Este sí se ve como... Miren, ahí está la fogata. Dice por aquí, no se les olvide, dice, dejar su like. Dice, sí, sí, ¿qué dice? No se les olvide, no se los lleven, dice, son gratis. Si no cuesta nada, por favor, gracias. Dice, gracias, Isa. Dice, muy buena fogata, dice, gracias. El taller de Isa, gracias, Isa. Dice, sí, ahí es que le puse el flash porque si se lo quito, miren, se ve más oscuro. Pero eso, por ratito se lo pongo ahí porque esto jala batería también, el flash. Pero está bien bonito aquí. Ahí vieron el muñequito, va también. Dice, muy buena fogata, dice. Gracias, gracias, Isa. Sí, aquí estamos, mire, ve, aquí están las sillitas, la mesita ahí. Miren. El sofá, miren, un sofá. Un sofá también, tenemos un sofá, miren. Miren, miren. ¿Cómo de que no? Miren, el fuego ya encendió más. Dice por aquí, y no soy mentirosa, Carlita, dice, ¿el qué dice? Ok, sigamos, sigamos ahí, mis amigos, sigamos. Vamos, vamos. Gracias, Juliet, gracias por estar por aquí. Dice eso, dice los albañiles, Fer, saludos, bendiciones, que Dios lo bendiga, feliz año nuevo, gracias los albañiles. Miren, aquí tenemos un sofá, ay, ay, está muy caliente el fuego ahí. Miren, miren, un sofá, miren la luz, allá la ciudad, ahí están estos y aquí estamos, dice por aquí, dice los albañiles de Guate, saludos, abrácenle por favor. Sí, vayan con los albañiles de Guate. 8 conectados, vamos, vamos. No vamos a estar mucho tiempo aquí, mis amigos, haciendo el en vivo, aquí un ratito nada más. Dice, vamos, vamos, dice, primo, estoy aquí presente. Gracias, prima, gracias. Dice, vamos, que vamos, dice, mi gente bella, dice, sí, vamos, vamos. Le voy a quitar aquí un ratito la luz ahí para que vean ustedes, miren, así se ve oscuro y con el flash se ve así. Vamos a tomar momentos destacados con la luz aquí, miren, ve ahorita que está bien.